osakhalisapa musasunthe. So mzanga uja wafotokozapo zina mwa zitukuko zimene wakhala kukamba mzanga uja. Komano ndisanapitirize muna ndingolandiranso olemekezeka Suleiman. Tikulandireni olemekezeka bwana NOS. Zikomo kwambiri. Tikuziwa mwakhala ndi nthawi yowawisa kwambiri usiku onsewu takhala tikuonani mukangalika mwina ku ground kuja kupanga ziwiri zitatu. Sitikuziwa dongosolo kumene kuchako panopa lili motani, Amalawi tingapase update yotani monga tikuziwa masanano ndi siku iso lina lalikulu limene Amalawi akuliyembekezera. Tinene kuti after convention Amalawi ayembekezere kuona zinthu kusintha makamaka ku chipani cha DPP. Chipani cha DPP is being modernized. Chipani cha DPP pali zina ndi zina zimene zinkakhala ngati zikulumphalumpha mbuyomo, and ifeyo we are here as newcomers with new ideas and to prove a point. You know, DPP is the biggest party in Malawi, and we have to behave as such. We have to show people, Malawians, that we are ready to govern. We are the next government. Professor Peter Mutharika is the incoming president. And I should tell you one thing, mene tikamakhala ku south pakati apo tikaona ngati kuti taluza touch. Ena mati kunoko DPP inathatu akutero. Komano chimene ndingakuwuzeni panopa ndicho kuti ndakhala kuno 3 days now. I think support yathu kunoko ikuposanso ku south. Oh yes. Chipani chikukondedwa nationally. Mwina ndipokudulani olemekezeka mwina tatifotokozereni bwinobwino northern region yakulandirani bwanji achipani cha DPP. Ifeyo sitinayembekezere mpaka napanopa ineyo I'm shocked kuti kumpoto kunoko anthu atilandira bwino kwambiri, ndipo ali ndi chimwemwe ndipo nsangala. Tadikirani thukoloko imuone zimene zachitike pa ground. Anzathu ali konko lero mama onsewa kugawa ma t-shirt, secretary general, youth director ali town imu cholinga choti atichite disturb. Koma ife tikutengera mawu amene amatuza Professor Peter Mutharika kuti sungani bata, sikuti tikwaopa ndipo sitimaopa, koma tikufuna tisogoze kaya Malawi patsogolo. Ali ndi music show yawo lero sinsonkhano ya aita noimba kaya 12 music show pa Ikwendeni. Koma ndikuzani kuti lero DPP opanda ku DPP silinaitane oyimba kulibe alenso chuka oyimba kulibe tapanga, ndipo tazisiya dala. Tifuna Malawi aziwe kuti Amalawi samadya nyimbo, sadya music. Koma pitani kumene kuja ndi chitukuko, mwapase chitukuko, mwauze mfundo zoti mwapangira ndi zimene ife takonzeka. Ndiye lero kuli music show ku Ikwendeni. Professor Peter Mutharika ali pakatoto. Tifuna tuone kuti kodi Amalawi nyimbo sadya music, koma pitani kumene kuja ndi chitukuko, mwapase chitukuko, mwauze mfundo zoti mwapangira ndi zimene ife takonzeka. Ndiye lero kuli music show ku Ikwendeni. Professor Peter Mutharika ali pakatoto. Tifuna tuone kuti kodi Amalawi akufuna music akufuna chitukuko, and lero will prove a point. Nde IMCP taona agawa ma t-shirt akuzungulira kugawa ma 2000 drama mtauni mosemu. Koma ndikuwauza kuti lero ndikuwauza kuti nthawi yawo yatha. Mwina Amalawi amenenso mwina chiyembekezero chawo chili DPP pamenenso Professor Peter Mutharika lero akhale akutuluka kubwera pakatoto. Mwina Malawi amene akusausika, Malawi amene akudya chiteze tunena pano ayembekezere zotani masanano. Ifetu suti tikungolankhula, tikamanena tili ndizoonetsa, tili ndi track record. Professor Peter Mutharika is the only president amene anayesesa kubweza inflation to single digit. Pano inflation yathu is almost over 30%. We are worse than Zimbabwe, and we are heading to we don't know where we are heading to. Dollar was stable, forex was available, fuel was available. Zulo zana meti mabwera zinadusa pakasungu, tupeza malaini hatari kwambiri afuel mpaka na anthu kuvuta pene pachakuti aya atati tilankhuleni tifuna ife mutikonzere zinthu
andi mmene akunenera Profesa Arthur Peter Mutharika kuti within 2 years amalawi ayembekezere kuona kusintha, amalawi ayembekezere kukhala ndi chokudya chokwanira. Inu mukuziwa inu not long ago, sikale kwambiri, zaka ziwiri zitatu 4 zapita mbuyo, Malawi timadyesa Zimbabwe, Malawi timadyesa Mozambique, timadyesa Zambia. Lero Malawi ili pa mavuto, anthu kuli njala kunja. Fertilizer ujana tinamiza kuti akuwaziwa ogulisa fertilizer, akuwaziwa lero fertilizer chofika pa 130,000 alibe nazo. Pano atutana anthu over 500 akupita kuunga ndrama za Malawi. Kungodya basi ngati kuti zabwereranji kapena mawa kulibe. Koma ndikuona kuti ndisaini aona kuti sakubweranso mboma ndi afuna ngomaliziratu. Koma ife tikuwauza kuti musamale fa ndramazo ndi za Malawi tikumanga nazo. Ife tikangolowa mboma tili ndi maumboni ambiri tikusakani fa mukupweteka Malawi, ndiye be careful. Ndramazo sizamasiye aine yake alipo akuvutika. Tikukuonani ina imene makhala mukupangisa mwina mukafotokozera Amalawi kuti boma lino chipande chimene chikulamula panopa mwina tikupanga funa chizasokoneze zisankho ngati kubera ndipo makhala mukusindika kuti simukuopa mopanga china chilichonse chotheka kuti maganizo awo asatheke. Mwina kupita chitsogolo mwina mwakonza ndilumeke zotani mwina kuti zimene zizi zikhale zokwaniritsidwa chifukwa padakali pano kunena moona mtima Amalawi akulira. Tinene kuti ndizoona akufuna kubera, akugwirizana ndi anyamata. Kunoko kuli kagulu kawo kajamati kokoliko tikwaziwa anthu ake. Kugwirizananso ndi anzathu ena ku Zimbabwe. Komanso tamva kuti pali enanso aku Israel. Izi tikuzisata. Afuna ayuze njira ma ID kubera mukumvaso za matawazi. Koma ndibwerezeso warning ni mapereka ichi kuti musayerekeze chifukwa Malawi ayaka moto, Amalawi atopa. Amalawi panopa it's like a ticking bomb, anytime it will explode. Ndiye mukapanga zopusa kufuna kubera, tinanena kale kuti mademu athu amene tipange feyo azakhala times 10 ano munkachitacha. Ndiye samalani tiye tikhale ndi free and fair election. Aliyense Malawi akhale ndi ufulu okavota as enshrined in the constitution. Ama akti mufuna kugwisa ntchito siziteka and ifeyo sitilola bomali lapita. Amalawi uthenga ndimene ng'ong'o opita kwenikweni kwa chipani cha Malawi Congress Party akuti ngati mukupanga udongoso lobera mademu amene muzaone ndi times 10 tikuthokozeni kwambiri olemekezeka Suleiman chifukwa chopanga nthawi yanu kuti ticheze nanu pa malo.